Ime kho panāyasmanto tiṃsa nisajjiyā pācittiyā dhammāvudesaṃ āgacchanti. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ pacchime dasāhaparamaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ atikkāmaya tonisajjiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine ekarājambīje bhikkhu ticīvarena vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā nisajjiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā khippameva kāretabbaṃ. No tassa pāripūri, māsaparamatena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ, ūnassa pāripūriyā satiyā paccāsāya, tato ce tariṃ ṭhitiyā satiyāpi paccāsāya nisajjiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu añño āṭāhākāya bhikkhuniyā purāṇo cīvaraṃ dhovāpeyya vā rajāpeyya vā āsoṇāpeyya vā nisajjiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu añño āṭāhākāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivaṭṭakanisajjiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ kappatiṃ vā kappaṭṭhāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayā nisajjiyaṃ pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo: acchinnacīvaro vā hoti bhikkhu naṭṭhacīvaro vā ayaṃ tathāsamayo. Tañce aññātako kappati vā kappaṭṭhāni vā bahūhi cīvarehi atthi addhupavāreyya, santaruttaraparamatena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ, tato ce uttariṃ sādiyeyya nisajjiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa kappatissa vā kappaṭṭhāniyā vā cīvaracetāpanaṃ upakkhaṭaṃ hoti. Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe aparito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vātabbaṃ, esmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti, kalyāṇo kameyyaṭṭhaṃ upādāya nisajjiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ubhinnaṃ aññātakānaṃ kappatīnaṃ vā kappaṭṭhānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanā upakkhaṭā hoti. Imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tatra ce so bhikkhu pubbe aparito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vātabbaṃ, āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādetha ubho vā santā ekenāti, kalyāṇo kameyyaṭṭhaṃ upādāya nisajjiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājabhūpo vā brāhmaṇo vā kappatiko vā dūtena cīvaracetāpanaṃ pahīneyya, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmasaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ, ābhataṃ paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā so dūto evamassa vacanīyo: Na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma kālena kappiyanti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyasmato koci veyyāvacca karoti, cīvarañca kena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakāro niddisitabbo ārāmiko vā upāsako vā, eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaroti. So ce dūto taṃ veyyāvaccakāraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Ayaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakāraṃ niddisitaṃ, yato so mayā upasaṅkamatu, āyasmā kālena cīvarena taṃ acchādesatīti. Cīvarañca kena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakāro upasaṅkamitvā duṭṭhullāni cāretabbo sāretabbo. Atho me āvuso cīvarena tiyāpiṭikattuṃ cārayamāno sārayamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya, iccetaṃ kusalaṃ. No ce abhinipphādeyya, catukkhattuṃ pañcakhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhī bho tena uddissa ṭhātabbaṃ, catukkhattuṃ pañcakhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhī bho toddissa tiṭṭhamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya, iccetaṃ kusalaṃ. No ce abhinipphādeyya, tato ce uttariṃ vāyamamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya, nisajjiyaṃ pācittiyaṃ. No ce abhinipphādeyya, yatassa cīvaracetāpanaṃ ābhataṃ tattha sāmaṃ vā kantabbaṃ, dūto vā pāhetabbo: Yaṃ kho tumhāyasmanto bhikkhuṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ pahīnantattha, na taṃ tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ anubhoti, yuñjantāyasmanto sakamā vo sakaṃ viinassīti. Ayaṃ tattha sāmīci. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyamittakaṃ santhataṃ kārāpeyya, nisajjiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṭṭhacālakanaṃ elakalomanaṃ santhataṃ kārāpeyya, nisajjiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā, navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārayamānena dvibhāgacutthacālakanaṃ elakalomanaṃ ārātappasattiyaṃ, odātānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ anādā. Ce bhikkhu dvibhāge cutthacālakanaṃ elakalomanaṃ santhataṃ kārāpeyya aññatra bhikkhusammati sattiyaṃ, odātānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya. kāmeya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā saṅghataṃ kārāpetvā chabbasāni dhāretabbaṃ orena ce channaṃ vassānaṃ taṃ saṅghataṃ vissajjetvā vā avissajjetvā vā ayaṃ navaṃ saṅghataṃ kārāpeyya aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanasaṅghatampa na bhikkhunā kārayamānena purāṇasaṅghatassa sāmantā sugataviññatti ādātabbā duppannakaramāya. Adātā ce bhikkhu purāṇasaṅghatassa sāmantā sugataviññattiṃ navaṃ nisīdanasaṅghataṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva addhānamaggapattahi bhaṇḍassa eḷakalomāni uppajjeyyuṃ ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni paṭiggahetvā tiyojanaparamaṃ sahatthā hāretabbāni asante hārake tato ce parihareyya asantepi hārake nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā eḷakalomāni dhovapeyya vā rajāpeyya vā vicaṭāpeyya vā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūparajataṃ ukkaṇheyya vā ukkaṇhāpeyya vā upanikkhittaṃ vā sādiyeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasaṃvohāraṃ samāpajjeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyavikāyaṃ samāpajjeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammatasāhaparamaṃ atirekapaṭo dhāretabbo taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañcabandhanena paṭṭhena aññaṃ navaṃ paṭṭhaṃ cetapeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so paṭo bhikkhuparisāya nissajjitabbo. Yo ca tassā bhikkhuparisāya paṭṭhapariyanto so ca tassa bhikkhuno padātabbo ayaṃ te bhikkhu paṭo yāva bhedanāya dhāretabboti ayaṃ tathā sāmīci. Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ paṭisāyanīyāni bhesajjāni nisseyyati taṃ sapi navanītaṃ talaṃ madhu phāṇitaṃ tāni paṭiggahetvā sattāhaparamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Māso seso gimhānanti bhikkhunā vassikasāṭikacīvaraṃ pariyesitabbaṃ aḍḍhamāso seso gimhānanti katvā nivāsetabbaṃ orena ce māso seso gimhānanti vassikasāṭikacīvaraṃ pariyeseyya orenaḍḍhamāso seso gimhānanti katvā nivāseyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ datvā kupito anattamano acchindeyya vā acchindāpeyya vā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ suttaṃ viññāpetvā taṃ tavāyehi cīvaraṃ vā yāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātako kappati vā kappatāni vā taṃ tavāyehi cīvaraṃ vā yāpeyya tatra ce so bhikkhu pubbe aparito taṃ tavāye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa vīyati āyatañca karotha vitthatañca appitañca suvītañca suppavāyitañca suvilekhitañca suvitacchitañca karotha appeva nāma mayampi samantānaṃ kiñcimantaṃ anupādājeyyāmāti evañca so bhikkhu vatvā kiñcimantaṃ anupādājeyya aḍḍhamāsopi sappātamantampi nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dasāhānā kataṃ kati kate māsi punnamaṃ bhikkhuno paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya accekaṃ maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ paṭiggahetvā yāva cīvarakālasamayaṃ nikkhipitabbaṃ tato ce parinikkhipiyyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana kattikapunnamaṃ yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamānātinnaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo tena cīvarena vippavāsāya chārattaparamaṃ tena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ tato ce tahiṃ vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇo taṃ attano pariṇāmeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā?